Os ych chi am gael amcan o sut fenyw oedd Clara Novello Davies, wel, mae llun enwog Margaret Williams ohoni yn le da i ddechrau. O'r olwg brofoclyd i'r wisg hynod a'r gemwaith godidog. Wrth gwrs, gydag enw fel na, gallai ddim fod yn unrhyw beth ond yn gymeriad exotic, sbo. Mae'n adrodd stori ynglyn â'i bedydd ei hun a ddigwyddodd yn Tiger Bay yng Nghapel Cymraeg Loudon Square. A'r gweinidog oedd ei hen daid hi, ond fe wrthododd o fydyddio hi gyda'r ffasiwn enw anghymreig ac protestannaidd ac anghydffurfiol a Clara Novello. Oedd ei thad wrth gwrs wedi clywed y soprano enwog Clara Novello wedi penderfynu bedyddio'i ferch wrth yr un enw. Ac yn ôl yr hanes wedyn, bydd rhaid iddo fo ei hun fedyddio Clara Novello gan fod yr hen wr, yr hen daid, wedi gwrthod gwneud. Gafodd hi fagwraeth yn y Gymraeg, oedd hi thad hi, oedd yn dod o fferm y Tregochas, agos iawn iawn i amgueddfa Werin St Fagan. Ac mae Clara Novello yn gwneud y pwynt bod ei theulu hi wedi mynnu siarad Cymraeg gyda hi. A bod hyn ar adegau wedi gwneud iddi deimlo'n chwythig yn yr ysgol, na'r unig un nad oedd yn siarad Saesneg yn rhugl, ond oedd hi sicr ar ddiwedd ei hoes yn gwerthfarogi hynny ac yn dweud bod hi'n deall y bobl yma oedd yn peidio â chyflwyno'r rhodd yma o ddwyieithrwydd i'w plant. Roedd ei magwraeth yn bwysig i'w datblygiad cerddorol hefyd. Roedd hi'n gyfelyddus i'w thad, yn y ddysgraig i dalentau ifanc ac yn arweinydd i gôr enwog Merched Cymru. A nillodd eisteddfodau di-ri gan goncro cynulleidfaoedd o Baris i ffair fawr y byd yn Chicago. Welen ni nawr yn y bae lle oedd yr eisteddfod newydd fod, a wedyn pan sy'n meddwl bobl, yr adeg hynny wedi mynd allan yr holl ffordd i Chicago a wedi cipio'r llawryfon hyd yn oed. A weithiau o'n nhw roi y gair royal o flan y côr, the Royal Ladies Choir. Oedd hi'n gyfarwydd â'r teulu brenhinol ac wedi arfer bod yn eu cwmni nhw. Weithiau nôl yng Nghymru, roedden nhw'n gallu bod chydig yn aniddig gyda hi. Diedd ma oedd hi'n cael ei galw yn Madame Clara Novello ac mae rhywun yn sgwennu papur newydd yn dweud be di'r Madame yma Cymraes ydy. Nhw'n ei galw hi'n Mrs. Wel, fel mae'n digwydd fe nath Mrs Davies a'i mab yn weddol dda, nid fe. Ac mae amryw o drysorau'r teulu yn yr amgueddfa Werin yn St Fagan. O'n blaen ni fan hyn, mae gen i geiriau a gemwaith a gafodd ei rhoi i hi fel cofroddion yn ystod ei gyrfa gyda'r Royal Welsh Ladies Choir. Ac yn archif yr amgueddfa, mae gen i lythyrau gan ei mab Iva Novello. Ac yn y llythyrau hyn, mae o'n esbonio y cymhelliad dros roi creiriau ei fam i gof a chadw yr amgueddfa genedlaethol. A mae'n deud i fan hyn, I know that this would have been her wish, as she so often said that she would like her beloved Cardiff to possess them. Felly mae rhywbeth arbennig fan hyn yn does bod y creiriau yn dod yn ôl i Gymru. Wrth gwrs, mae yna gofeb y mae Caerdydd i ddathlu'r mab, ond mae Clara ei hunan yn cael ei chofio ddydd Sadwrn nesaf hefyd, fel un o'n menwod mwyaf blaenllaw. Mae myfyrwyr o Goleg y Cymoedd wedi ail-greu 6 gwisg fenywaidd sy'n cael eu portreadu ar waliau'r Orielau Celf, ac un o'r portreadau hynny ydy Clara Novello Davies. Felly mae yna un fyfyrwraig wedi bod yn pwytho ers wythnosau yn ddiwyd ail-gynhyrchiad hanesyddol gywir o'r wisg y mae'n gwisgo yn y darlun. Felly dewch lawr i weld y wisg a'r fodel yn cerdded drwy'r Orielau Celf. Falle yn y cof cenedlaethol yn y byd cerddorol, celfyddydol yn aml, mae'r dynion wedi hoelio y sylw ar penodau yn y llyfrau hanes. Felly falle bod hi'n gyfle nawr i ni ail ystyried rhai o'r menywod dylanwadol yn hanes ni, ac yn sicr byddwn ni'n dadlau bod Clara Novello ymhlith rhai hynny sydd yn llwyr heiddi ei lle ar wal Oriel Gelf yr amgueddfa genedlaethol.